Tika marika ngā kōrero a Mārena, kei Tauranga Moana te tokomaha o ngā kaimahi a Te Karere i tēnei wiki mō tēnei whakataetae Te Mana Kuratahi. Hei whakawhānui ake i ngā kōrero o te wā anei e hono mai nei a Pere Wīhongi, ana ko ia tētahi e tōngakingaki nei mō Te Karere te take i Tauranga Moana i tēnei wiki. Pere, tēnā koe e hoa, mihi ana ki a koe. Ao te manahau e rere ana, ko ngā mana manahautanga ki a koe otirā e te iwi tēnā koutou. Manamanahau ana te kōrero atu ki a koe i tū te pōhiri inanahi, koinei te rangi tuatahi o te whakataetae Te Mana Kuratahi 2025. He aha ngā whakamārama o te wā, e Pere? A, Scotty, paki ana te rā, paki ana ngā matimati, nā wai i mahana, ka wera, kāti, nā ngā tamariki mokopuna tonu i tēnei te rangi tuatahi o ngā rā e rima o tēnei o ngā whakataetae. E whakapae ana ahau koinei te whakataetae kapa haka nui rawa atu o te ao, 62 ngā kapa ka tū ki te atamira i tēnei wiki tonu. A kāti, inanahi rā i tū ko te pōhiri hei whakatau i ngā manuhiri tūārangi nō ngā mātāwaka o te motu, ā, i rongo i te mauri, i te wehi, i te tapu o ngā mahi i te rā nei, ā, ko te Kura Kaupapa Māori o Mana Tamariki i tū tuatahi, ā, kua rere pai ngā mahi Taka rawa mai rā ki tēnei wā tonu, e, e mōhio nei au ko Kokohuia e tū ana i tēnei wā tonu, ā, taihoa ake ka tū ko Ruātoki, ā, me te tokomaha o ngā kapa o ngā kura rangatira i tēnei rā tonu, Scotty. Pere, he kaihaka koe. Ehara i te kaihaka noa nei engari, oh, tētahi o ngā tino kaihaka o te motu nei. Ka mutu he kaitito waiata hoki koe. Ko te kapa haka e moe ana tāua, he waka kawe i ngā whakaaro o te iwi Māori ki te ao whānui katoa. Nō reira, ki ō whakaaro e Pere, he aha ngā kaupapa kōrero nui o te wā ka āta titoa, ka āta hakaina, ka āta waiatahia hei whakarongotanga mā te motu i roto i te roanga o tēnei wiki? A kāti, ko te mea kē, he kauwaka noiho ngā tamariki mokopuna mō ngā kaupapa, mō ngā take, ā, ka titoa e ō rātou pouako tonu. Ā, i te rangi tonu nei e rongo ana i ngā wero ki te Pāti Māori, ā, e rongo ana i ngā āki mō tēnei mea, ā, te Tiriti o Waitangi, te toitūtanga o te reo, ā, koinā hoki ko ētahi o ngā kaupapa nui rawa atu. Hoi anō rā, i tēnei taumata o te ao haka, ko te whai, ko te whakamāro, ko te whakapakari i ngā tūāpapa waiata. Anē, koinei te taumata tuatahi o ngā whakataetae ā-motu, nā wai ka kura tuarua, kātahi ka matatini. Nā reira e tika ana ki konei whakapakari ai ko ngā tūāpapa haka, ngā tūāpapa waiata anō hoki, ā, e tae ai ngā tamariki mokopuna ki ērā taumata Kua rangatira, kua pakari kē. Hei whakakapi ake, e Pere, he aha ngā hirahiratanga o te kaupapa nei, he aha ngā kaupapa ka āta kohia hoki e koutou ngā kaimahi o Te Karere i roto i te whakataetae o Te Mana Kura Tahi i Tauranga Moana i tēnei wiki? Ā, he rahi tonu ngā kaupapa o te wiki nei, hei āpōpō tū ai ko ngā kapa o Tauranga Moana tonu arā, ngā kaiwhakahaere, ngā kaimanaaki, ngā kaipupuru i te kaupapa o te Mana Kuratahi i tēnei tau. Ā, hei ngā Wenerei kua rongo kōrero tātou i te rohe rangatira rawa atu i a Te Tai Tokerau, ana, ā, ka hoki mai ko ngā toa whakaihuwaka ki te kaupapa hei ā Tae te rā anō, a kāti, hei ngā Paraire kīnakihia ai ngā mahi, ka whakaingoa ko wai hoki ka whakaihuwaka i tēnei tau.